Ubang kuang ngam nang reban wan ai Sakhi ngam ngobiu ngam ngotie ngam ngot ban wan syakaduan ban ai Sakhi dai la shuai da kani ka got ban syukule ngam kabenta jongi ban ngapen syukuru la don syushu diwei dibelang la ban thok poneu kalong kai ka baha akaban la ban nam yo jik shur Amtam lele kadang-kadang pentre yung news ng Jubilee ban yung ma yung jingis ng yung oblay. Dengan Muslim show snap yung kanigijing ay Sakhi yung iba Klurshai Langstieh na Parish Sohra itok umit. Nga Klurshai Langstieh na Parish Sohra naladyon yung ijing pangrendang kawajuk hisnem Nalagi gawai na Dr. ENT Andre ngam yo jigboy. They host nem jar in Rio nalawan bo nobena hagni. Nalayon sendon ye jigboy kawapura hadu benta. Na benta gani nga ay jigaro kawatraw tam yaki koblay ko pa koblay ko po But koblay woman siya magboy. Sa gawin ni Jigja kabasherkay, kabalawan siya ni Jigdim Jona. Agad janmit yung katratari ubnay balay, yung snem hajar kadriw. Nalayagendo yung Jig accident kabasherkay. Nalashugan mao tang bagong, blay mao yung ipot Jona. Lashitong jur, Baro benta ikjat Jona ila kudia balakit siya civil hospital balakin laismi lakit no siya Nazareth hospital habang po yung Nazareth kijimong aga ikjat Jona kila long septic la sumar shibnay hedre kijimong septic kimjat shu i doktor ilahong Ladekini icing mong Kim Jen ngamla ban tekna rega dan jopi ban pin pi ha ban mino na sirna hospital. Henry Gurim Jona ila panpor shitayo na doktor. Lada Kim Jen shitayo in samino. Ngaru nadu katagasni nalaray ban kalano kawamut Namane di por balale nalalong rio o balangop e jing auria perjay. Naluka na gasni nalajuay agi jing isnay jing play. Agi jing asay kamaria bat haujud hadius bat kalalong kay kabaplash shua bankut kashitayo. Kita ki jing mong baro kila terpong. Hadin sausni Abay doktor ilawan pay na Kolkata ila pek yakikdat Jona ban ilamang lalong ban boy ban bugnar. Kung tatang hadin lais ni laboy ban bugnar yakikdat Jona. Habang nalami na hospital ban boy hadin nalashim yaka Bible diary. Nalapek yaka diary jong katratari ubnay balay. Kabahang ngalakaang siya dry but nalalay na kajingya nga ay guru yung dry ublay ubladon rengkat shisha but kajing kasem Jona hakabay kurin but kikon ibadon na kabalang Presbyterian menta baro kilapityan ya kabalang Catholic menta mga but kajing Jona ni Sakriyo play dan kejigi. Nagabenta kini baro. Ni ay kaburan kawatraw tam e yo play upang, uplay upon, but uplay komensien bukoy. Amen. Klurshai Langstieh, Parish Sohra. Tekali Sakhi kablaay kay ba Klurshai Langstieh. Ibadon ang iba ang amnot man ay Kala suay da kani kashiti Membagi kon video ito play Nang kerkoy Klurshai Ibalayon ikataki chikpang nalu aradan Rio Shisin
agama kata ke cingpang ke bagi gawai ke nukanur ikoi sudwai la yo cingkoi awal jar kan riu paden adin si pausngan dia sagawai ke aksiden ke bisyarkai banadien ke tapan ila yo ikjing IA jomulai adien kali la yo sikjing IA ke balai baik la yalong ke wei yang dien ke sen rendah ke kami ikon len baru pa Tenaga bentang kini lain kali dijing IA berkerbang jauh lain, nyai bang Klurshai Langstieh, maka yang kesan ini hati dengan terang. Haleluya.